Oh, bukan. Wih! Eh! Berantakan banget. Wih! Oke. Wih! Suara apa tuh? Ini terlalu luas ini. Perasaan gue gak enak. Ih! Suara apa tuh? Waduh amat. Waduh amat. Kita kembali lagi ya teman-teman di rumah sakit Tangerang ya. Kita coba lanjutin yang kemarin yang kita mundur ya. Ini kali ini saya vlog ya teman-teman. Kita coba satu-satu. Jadi saya maju duluan, nanti Mas Gatot yang di lantai 2. Saya pengen coba penasaran di lantai 3 teman-teman. Oke, kita nggak pakai lama, kita langsung masuk. Oke teman-teman. Oke, setiap kita masuk bangunan, kita wajib mengucapkan Assalamualaikum. Wow. Oke. Ini kan nggak ada perubahan ya teman-teman. Seperti biasa. Halo. Di sini udah merinding. Oke. Halo. Assalamualaikum. Di sini merinding kuat loh teman-teman. Oke. Saya cek satu persatu ya. Oke, aman. Ini wih, ada suara. Halo. Oke, abaikan. Kalau suara-suara kita abaikan. Oke, kita langsung menuju perlahan ya. Saya agak ragu ini mau masuk ini. Pedus. Oke. Ini ruangan arsip ya teman-teman. Oke, ini lantai 2. Ada suara di depan. Halo. Agak ragu mau maju. Oke. Ini terang dulu. Biar terang dulu teman-teman, maaf. Asli. Bobat ya? Bobat. Yo. Oke. Wow. Apa itu? Oh, bukan. Wih. Oh, bukan. Wih. Ada desis. Merinding. Wedus. Bodo amat kita abaikan lah. Kalau cuma suara-suara. Oke. Berantakan banget. Berantakan banget. Oke. Ampun. Sendiri parah loh, asli. Ampun. Gue minta ampun. Kalau sendiri. Oke, kita nggak langsung lama. Kita langsung menuju ke lantai 3 ya teman-teman. Karena ini buat Mas Gatot ya. Di ruangan ini kita kasih buat Mas Gatot. Oke, assalamualaikum. Wih. Suara apa tuh? Halo. Gila, padahal gak ada hujan loh.
Basah terus lu, wih. Oke, maaf ya sayang teman-teman. Soalnya ini kita pakai yang redup ya. Oh. Oke. Di sini menuju ke lantai 3. Apa ini? Di sini merinding gila. Kang Gatot ini kacau nih kalau di sini nih. Oke. Bakal ngising Mas Gatot. Oke. Bau obat lagi. Pedus. Baunya nggak enak. Halo? Oke. Ini ruangan apa ini? Ruangannya hancur banget ya teman-teman. Banyak suara-suara yang gak jelas ini. Oke. Kita langsung. Asli tegang gila. Ngevlog lebih gila ya. Gak ada yang mantau. Halo? Oke. Kita cek dulu di sini. Tertutup ya teman-teman. Tertutup. Kita nggak bisa masuk ya. Wedus. Kirain apa yang tidur? Atau kasur? Oke, ini kita nggak bisa jalan ya. Karena ini tertutup banget ini. Kita langsung menuju ke tangganya ya. Ini tangga menuju lantai 3. Ini panas banget loh. Aduh, kampret. Itu ada tangga. Halo? Wih, suara apa tuh? Lebih menegangkan kalau sendiri. Dan, wih, apa ini? Kain kapan apa ya? Baju dokter. Ini baju dokter nih teman-teman. Suster apa ya? Wih, ada kasur. Oke, goyang. Kita abaikan lah. Oke, ini becek banget ya teman-teman. Wih. Oke, assalamualaikum. Saya terangin dulu biar pilong semuanya. Masih ada sepatu. Banyak ruangan. Di bawah ini ya. Oke, kita langsung ke lantai 3. Halo, assalamualaikum. Merinding, kampret. Merinding banget. Parah. Gue nyerah kalau sendiri ini asli. Di lantai 3 lumayan sih bikin gaber saya merinding pokoknya. Oke, assalamualaikum. Kenapa ada kursi ya? Kursi ini buat apa ya? Ini kursi apa ya? Coba gerakan kursi ini. Asli, gue takut ini sumpah. Gue takut banget ini. Awalnya sendiri beda. Bisa sampai kayak begini, ini lantai basah loh. AC semua. Halo? Oke, itu menuju tangga ya teman-teman. Gue gemeter banget ini. Jalan keluar soalnya cuma satu teman-teman. Itu yang tadi. Wedus. Ini ruangan resepsionis apa ya?
Itu ruangan apa ya? Ruang cendrawasih. Halo? Terus kirain ada yang duduk. Tuh, kirain ada yang duduk, kampret tuh. Suara apa ya? Udah amat lah. Tuh, kirain ada yang duduk, kampret tuh. Suara apa ya? Udah amat lah. Oh ini ruangan bayi ya kayaknya. Iya ruangan bayi ini. Halo? Kampret. Maju nggak ya? Maju nggak ya? Maju nggak ya? Wih, ada tangga. Wih. Oke. Apa kita cek ya? Halo? Wih. Ini resepsionis nih juga nih. Oke. Bentar. Ini ada tangga loh. Tangga menuju kemana ya? Kita cek ya. Halo? Wih. Bentar. Ada tangga nih. Gue nggak tahu nih. Teman-teman maaf ya. Kalau goyang. Saya terangin dah. Wow. Kampret. Ini mesnya. Merinding. Merinding. Halo. Ampun. Wow. Oke. Suara apa tuh? Halo. Ayo. Bedus, kaget. Ini mes ya teman-teman. Ini mes ya. Maaf saya terangin. Gila ini. Oke. Saya coba sampai ujung. Ini mesnya yang dibilangnya. Mesnya gila ini. Mesnya gila. Suara apa sih? Ini. Merinding. Bedus. Gila. Masih banyak barang-barang lu. Oke. Gue sedikit ragu mau maju. Oke. Gue paksa. Gue nggak takut. Ayo wujud. Sendal cewek. Ayo. Kalian di mana? Kayak ada yang ngeliatin lu. Ini sih. Oke. Oke. Cukuplah. Ini terlalu luas ini. Perasaan gue gak enak. Bodoh. Asem, cermin. Merinding. Ini, aduh. Ntar saya cerita ke bawah, teman-teman. Maaf ya, saya cerita ke bawah. Oke. Saya merinding. Terus saya cerita ke bawah. Saya vlog gila. Maaf teman-teman. Saya turun. Oke. Terus saya cerita. Ini kita, tapi saya tempat tembus ke lantai 3, teman-teman. Lantai 3, suara desisan apa itu? Oke, ini gue gak bohong, gue gemeter banget ini. Ternyata mesnya teman-teman, saya baru tahu itu. Tuh tadi warga yang bilang, mesnya itu tempat yang susternya meninggal ya. Tempat tinggalnya di situ. Jadi pada di situ semua.
Jadi dia meminum obat sampai overdosis ya, obat apapun dimakan gitu. Cerita memilukan banget lah. Asli, itu di mes merinding banget gue. Mana ruangannya sempit banget lagi. Gue nyerah. Tuh. Soal jalan keluar cuma satu, tangga doang. Oke, kita lanjut lah. Gila, lokasinya ampun. Wih, suara apa tuh? Kampret tuh. Gila. Ada yang ikut gak? Gue takut ada yang ikut nih. Jangan ada yang ikut ya. Gue gak ada duit. Kalau cewek boleh ngikut. Wih. Aduh, gemeter gue, kampret. Suara apa ya? Suara apa ya? Suara apa ya? Halo? Gue nggak mungkin mau masuk ini, nggak berani gue. Kampret. Itu kenapa ya? Kampret, boy. Ini kok goyang ya? Tikus ya? Dus. Ayo. Maaf ya, saya pakai yang terang ya. Saya takut orang. Tapi nggak mungkin nih, nggak mungkin. Nggak masuk akal ini. Suara apa tuh? Waduh amat. Kampret. Mana nih? Mana nih? Salah. Oh iya ini. Oh iya. Gue nyerah. Enggak. Gila. Sendiri ke vlog lebih gila. Oke. Kira muka. Oke. Mungkin cukup sekian dulu. Nih. Biar Mas Gatot rasain lantai 2, kampret lantai 2. Gila. Pokoknya lu rasain sendiri, bro. Gue gak bisa ngomong. Udah, cukup sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.